Tala Fou Tala Fou mai le sifofonga le lau mua I Wellington mo le nei tae ao aso lua se fulufitu o ke topa lua afe lua tolu. Na te ena le whaamanu manunga o le pule ngānu u whaitu maloa au kilani I se pālota na whaia e sa ili ai finangalo mo se no fua Maori mo le whainga pālota a whainga malo la iti mo le lua afe lua lima. E toa se furutasi whai pule na te e ma le toa iwa na langolangoina ma finangalo ia iai no fua Maori I le pule ngānu u whaitu maloa au kilani pe ona ta uai Wayne Brown le pule nu au kilani. E silia ma le se furutasi afe tangata au kilani na whaali o lato manatu I le tala noanga o le mata upu I le masina o au kuso ma se tema. O le toa tele o tangata Maori, whaapea komiti o whaalaputuputonga Maori, sa langolangoina le mata upu, peitai, o le ono walu pasene o manatu mai tangata lautele, na te enaina. Sa palota waipule ina ia tolopo nisi whaatala noanga o le mata upu, se ia ulia le lua afe lua wha, o le toa se fulu lua mai le lua se fulu o waipule o pule ngā nuu, sa langolangoina le lafu whaatu, ina ia tolopo le whaawaunga o tala noanga I lea mata upu, se ia o ia te se mai le tausanga fou. Inisi o tala uatalia ina ele whaamanumalunga o pule ngā nuu whaitu malo a Wellington, le no fua Maori mo le whainga pālota a whainga malo la iti o le lua afe lua lima. Ma ole a avea foilea manofua tu mauma leo o tangata Maori, I totonu o le pule ngā nuu whaitu malo a Wellington. Ua iai se popo lenga I le ofisa o leo mo whale pui a New Zealand. Ona o nisi tutongi ofo lata mai a Ausitalia mo leo o whale pui. E lua se furu lima afe tā latu pe Ausitalia. Ua o foina mai mo tangata taito atasi. Toru se furu lima afe tā la mo a inga. E whaatu pe ai le malanga atu I Ausitalia. O le whaalawi loana tu ina mai lunga o penga tawhailangi. Na ofo mai ai le tutongi o pase se mai New Zealand I Ausitalia. Whaatu pe le nono foi fale mo le lua maasina. Lua wa yaso e whaonga ai nai ta avale. Ma le konkarate lua tausanga I Alice Springs. E toru se lau fase furu ono o lo of ITT ai le numero leo mo fale pui I New Zealand. Ma ele imanino mai pe fia se numera o leo o lo o mia e Australia. Peitai e to alua se fulu ono tangata New Zealand ua talo sanga moa vanoa pe ona iai faalawi loa. Ua iai se fofuanga a pasi mawa a ikala estete e a matatu ili o ngā tutono le tausanga fou ona leto e whaonga aina tino I tupe po cash mo a latou au nanga. O le vai aso neina pasi ai lea fuafuanga ma le wha moe ina ia wha malosi ai le puipuinga mai I oso whainga ma wha aititi ai wha sea I au nanga mo pasi ma waa. O le taimi nei e tusa ma le se fulu lua pasene o malanga waa I kala estete o lo o whaonga aina o le cash. O le ai nisi wha tala noa ngai whaia ai le I amata whaonga aina ia tai ala fou mo le tausanga fou. Na whaalawi loa mai e leo I lawa ule ananafi. Le amatali ai o le suesuenga I le mafuaanga o le maliu o le pepe lua tausanga I a Ruthless Empire. Le ana maliu I loa hati le asosa ma ua masalomia nei o ni manuanga mai I Sāwanga. O manuanga I le tino ru e whainga tau na malamalama ai pe ona saunoa le taitai leo ananafi. O tangata I to o tolu e lata la latou mafutanga maru o lo o masalomia ma whaatala noa ina e leo ai le ilokaina se isi. E o mai le tai au nei ua iai le lipoti mai le post o le isi tangata o lo o masalomia I le mata upu satu lai I luma le whaamasinonga le hat I le masina taluai mo se talo sanga ina ia tatala ina I tua. O le fale I taita na nofu ai ru a o ninai vai aso munmuliane tupu mai le whaalave ma o lo o whaau au suenga leo I lea mata upu. E le tutusa le kiwi seiva ma le porkalame o le supa Ausitalia e tusai ma ripoti a le One News. I tutono le se fulu mauna tupu tausanga talu ona whaavaina le kiwi seiva. Pe a fua fo I le piliota whaapea I Australia o ata ua le lipoti e whaapea e tutusa lava le numera o tangata na saini e awai ia whaaputunga tupe peitai Sāmoa lalo le pasene po o lau whainga o saofanga a tangata New Zealand e ono pasene le saofanga I New Zealand whaatusa I le se fulu tasi pasene I Ausitalia pe a ma le lua se fulu walu afe tā la le pāleni o ngā tutono o kiwi seiva ma o le telefo I o tangata whai saofanga e tu maua I whaalaputuputonga o lo ova aia lato saofanga.
Ai I whaamaumau David Knox o se paanga sinia ale Mercer e le tutusa sa whanga tangata New Zealand pe a whaatusa I tangata I Ausitalia. Na whaalia Knox e le lava le sa whanga o loo iai nei I le 1% po o le 3% ale whalewhainga luenga ma le 3% ale tangata ta ito atasi. O lona ia manatu po o se mea o le 10% e te tauona iai mole wa ai mamao. O se 15 tausanga talua na a mata le Kiwi Saver a o le manatu o Knox o le awa onga lava le au tū ina ia malama tangata o saofanga nei e mō taimi e malolo ai pe tausi ai I lātou pe au o ina matutua. E to olua se fulufātanga tana lokaina leo mai au kilani makalai estete le asoana nafi. Ona ofuala au whaasaina o le aisa la au malosi matupe palapala. E silia ma le se fululua maasina o tuli matai. Mata pena o sofa inga leo ini whaala potopotonga se lua. Olo o lātou sa palai ma whaafiu ia I fuala au whaasaina I le vao motu e lua. Ile o sofa inga leo na mawai le 5 kilokalama o le meth. Tolu te sima le 5 le mamafa kilokalama cocaine. Tolu la au malosi, ta avalinga o I e tusa ma le valu se fulu afe lona tau, ma le silia ma le 5 se lau afe ta la o le tino I tupe. E lata I le 3 miliona ta la le faitau au fai o tupe e maua mai I le aisa maisi fuala au whaasaina, pei ona lipotia I leo, o lo o whaau au suenga leo, mai ono whaiani isi o so whainga ini aso o iluma. Tala mai le Pasifika, e silia ma le se fulu afe fale o ainga maa onga na whaaleanga ina I Vanuatu, mai le a whao lola, pei ona awhia I le motu I le vai aso nei. Ua o atu fesosoani mai New Zealand ma Ausitalia, mō pito nuu na awhia, na anu le asia singa le pale mio Vanuatu I le ea, I pito nuu na awhia, mai a whaamauti noa I tangata o Pentekoso, o le a fesosoani maa losi le maa lo, mō ainga na awhia, ele iaini tangata manu nua pe maliliu I le awha, pei ona lipotia ele le tio New Zealand. I alonga, ele I lava whaamaoninga e mōli ai le huka a le awa Afrika, Bondi ma Bonambi, le asa mōli ai ele li o le awa Engelani Tom Curry, ona o lona whaioni whaamatalanga whaailonga lanu, a o taa alo ai le awa Afrika ma Engelani I ne vai aso talu ai. Na whaalia I pepa o whaamatalanga mai le whaamalumalunga o le pūlenga o le lakapia le lalolangi, sa whaalongolongo ma mai moa manino I ata, ma ao mai whaamaoninga mai I au umai lua, peitai, e le lava ia whaamaoninga e whaasalai Bondi, e ui ina whaao o atu se isi fo I whaasea, e whaasino lava I lea lii, o le ato ta alo Bondi mo le awa Afrika, I le sailinga siamupini le tai ao le asosa, ma le awa le oropeleki. O le tai ao le asosa nei o le asa ilia I le awa le oropeleki a New Zealand ma Afrika, le siamupini mo le ipo le lalolangi o lo whaanga solo nei I Wharani. Na whaalawiloa mai le tai au nei, e tasi le suinga o le au ale orpeleki, o le ata aloi le li o Brody Retallick, I le loka numera 4, ai whaaleo ai Sam Whitelock. O le lisi nei o le awal orpeleki ua whaatulanga mai. Numera tasi Ethan D. Crute, numera lua Cody Taylor, tolu Tyrell Lomax, Fa Brody Retallick, Scott Barrett I le numera 5, ono Shannon Frizzell, Sam Kane o le kapiteni I le numera 7, Ari Savia I le numera 8, Eva Aaron Smith, Richie Mounga numera 10 tasi Mark Telea, 10 Jody Barrett, 10 Rico Ioani, Will Jordan numera 10 ma Bowden Barrett I le numera 15. O le au whaleoleo o iai Samisoni, Tauke Iaho, Tamaiti Williams, Nepo Laulala, Sam Whitelock, Dalton Papali'i, Finlay Christie, Damian McKenzie, ma Anton Leonard Brown. O le itu lai valu I le taia o le asosa taimi New Zealand o le ata a aloai Afrika ma le awal orpeleki mo le sailinga siamupini o le ipo le lalolangi. Tala Fou ia mai le siufofonga o le laumua mo le nivaenga o le tai.